Phat pha eipeu Pathen loupina chang hen lang. Ni 795, tuni chana chelai a Pathen in eihopi nau le eingailut nau phungvuh thei a hiatpi hi kikhop thei jiuvin, kakipana boncha chunga kipa thu kaphongin ahi. Tunia tohkhompiu, kalamkai pau hihen lang, katohkhompiu hihen lang, pastor ho hihen lang, chih neite ho hihen lang, evangelist teni hijongle, hiche neite deh ding hi Pathen in damna apeh lou a hitabang taokhomna iman thei lou ding u ahin. Jan jongle aha kho ani umin, sun le ani lhum kei kei kit u, ini lhum kei kit uvin ahile, igel a le amau hi Pathen in phattheiboh in damna jong apeuvin, lungletna jong apeuve ti kamu in, amaho jouse chunga hi adehset kipa thu kaphongin ahi. Kei hin thu hi Bible toh kitoh a sermon hi kabol thei behseh lou ding ahin, hijongle la themkhat in sei kati hen lang. Igalna kipat thu ho hi themkhat kasei ding ahin. 2023 tarik 3 ni hin ichenpiu Meitei ho toh kihetkhelna, kidouna hung um tan. Hiche kidouna aum nikho hin tarik 4 ni hin in a hin kaumin. Ikigel a hile adong thouvin. Tuni hin min idem hen lang, isei seu hen lang jongle, tunia taona a ikiphungvuh uva hi, tunia hichan hi igel uva, ima jouse Pathen in ilamkai uva ding ahiuve ti kamu jin, Pathen loupina chang hen lang. Hiche nikho chun tarik 4 ni hin keima hi ka in a hin kaumin. Hiche ni kalungdon behseh phat hin, kalungdonna jouse Pathen henga in kataovin. Ka in a hin katao phat hin, kachapa le kaloinu hi alangkhat a ataovin. Kei hi langkhat a kataovin, Pathen henga kasei hi ipi kasei em le, Pathen, kanam miten thingnoi hita, thingnoi lamkai ahi ti eiti ding u ahin, tuni hin gal kanei tauvin. Kagal mite hi kahuh jou lou ding ahitai. Thal le hem jong kanei pon, gal kap ding mi jong kanei pon, kanam mite hon la, kalamkai pau eiti ding ahin, hihin, nangin neidinpi lou a le ima bol thei kanei tapoi ti hin taona kamangin. Hiche nikho hin Pathen henga katao hi kakana amasapen hi jong katahsan in. Kagel a kahile kakipah in tuni hin. Hitabang gal inei uva Pathen hetna le Pathen belna lhilona kanei kha jeh in vangpha kakisan. Hitabang hin Pathen hetna nei soh kei le hon tuni hi inam hoi khangtou intin, kinah kidemna um pon ti tunin kaphongdoh kit nom in ahi. Hiche nikho chun kataovin Pathen henga hoitah in kataovin Pathen. Kum 10, kum 30 lang katong tai kati vangin tuni hin kanam huhna ding meithal kanei poi. Lamkai vang kahi, ahin jongle, keima ho le keima ho kitha ding kham vang chu meithal kanei ahin jongle, hitabang gal douna ding le kanam mipi huhdohna ding kanei poi tai Pathen henga natao kahi kei hi. Hiche ni katao nikho ni hiche lai mun hi hei jong kathei pon, che jong kache kha pon. Tuni hin mi ijat dem hen lang jongle ahet lou jeh a thei lou ahin. Hiche nikho chun kei hi ka in a hin kataovin, hilou le hin ka in a hin kataovin kahile, katao hin hilanga hin thuphong aumin. Kakoma hin phone kakoi in hiche ni thuphong ahung ni chun ipi ti em tile, ka in a hilou le a katao ahi. Katao hin Pulen kho khun phone abol in, kamehmit kit in, taona chu kamang kit in. Abol kit, kamehmit kit, athum vei in, ipi ham hepu katile, katu, nataona jouse chulanga kahe tauve, hungin atin. Hichun kei hin, hung ponge hepu. Hichana Pathen in eipanpi ding lam chu kagel lou ahi kei hin. Pathen in hichan chu phattheiboh intin, eidinpi inte ti jong kagelna pang lou beh ahi kei hi. Kakigelna chu Pathen apan lou le vang chu kei hi imacha kabol thei tapoi. Kanam mi kahuhdoh jou lou ding ti Pathen khut a kamohpeh jeng ahi kei hin. Hepa, nangin neidinpi lou a ahile kanam mipiten lamkai ti ding kachena hi khutbu kiva che ding kahitai. Hihen Pathen nangma tilou bel ding kanei tapoi. Neisujum hih beh in. Kanam mite kagam hung kago beh hi kahuhdohna ding nangman tha neipen tia Pathen henga kana tao ahi hiche ni ahi. Kana tao nikho hin hiche ni hin, amahon kei ka in a haijang a kataovin, amahon la kataona jouse chu houlim a hin asei tauvin. Nanam a dinga kapmal hi soh khat, lamkai khat aume, ama hi kouvin atin. Ahin phone kit in hung ponge kati kit in. Nataona jouse chulanga kangai tauve, hungin. Nataona chang jouse, nakipelhahna jouse hoitah in kangai tauve. Nataona Pathen henga nakisihna jouse, ima nanei lou dan jouse asei tai, langa hung teitei in katu atin. Hepu, hung ponge katin. Ahi chu ipi nam til chun, kathei jong kathei kha lou chu chulai mun hi. Che jong kache kha lou, thei jong kathei kha lou. Tunia hilai muna taona ijat nei vang uva hi, hilai muna taona nei chu mi thum ham bou kahi uve chuni chun. Ahile chuni hi taona kaman u hin, taona in a kaman hin, ahile chuphat hin hung teitei, hung teitei tia akou phat hin, henge hepu katin kahungin. Kahung phat hin, hiche la chu inao u, gollhang pa hi ana lum in chua hin, kalutna kahile ama hi in koh tan. Nataona jouse, na Pathen uvin kahe e. Nataona jouse, nathum jouse, na Pathen uvin kabolpeh thei nahi. Kana taona vang chu Pathen henga tao kahi kei hi. He Pa, neidinpin, neipanpin. Kanam u hi keiman hinan vang kahu jou tapoi. Neipanpin ta Pathen henga natao kahi kei hi. Ipi a katao ham ti chun, ima kinei lou chu iti kakilehsah tare ham na. Tunia hi ima kahilou kakihet phat na chu, ka ima kahilou phat na chu, ka Pathen kabel ahi kei hin. Tunia hi ima hilou sese jong bel soh kei lou ipi hi ti ding ham kati e tunia hi. Keima hina chu kaji kacha kajampi thei hi. Ahijongle, kaji kacha kajampi a kahile, lamkai khat kaji kacha kajampi chu melse lou ham na. Kanam kahu lou pa chu loupi, nam a dinga kitim kahi chu, kanam a dinga katao ahi kei hin. Kaji kacha ding katao pon, kanam kahu jouna ding le, kanam mipite hi kahuhdoh theina ding Pathen nangin neipanpin. Nang tilou Pathen bel ding kanei pon, kalungkham kakhoisan ni Pathen tuni nang kabel taitai. Kap puma kana tao ahi chuni ahi. Kataona Pathen in sa, chulai kahung lhun hin ama hi. Nanam uva dinga kap, nanam uva dinga tunia nam a dinga lhiso hi ama bouseh ahi tin. Kagel a kahile, kakipah behseh jengin. Kataona hi Pathen ahi ti tunin kaseidoh kit nom nalai ahi. Tuni chulai muna evangelist ni nakou hipon, amani nakou a hung jong kahipon. Hilai muna thuphong Pathen in, na Pathen uvin nataona o kaja e ti phat na chu. Kagel a kahile, hiche ni hin. Kataona o hi amani nathei pon, evangelist ni athei pon. Tunia hi, ipi sei hen lang jongle, Pathen henga kataona o chu, ka Pathen in ajah chu kei hung kahi kati ahi. Pathen loupina chang hen lang na. Hichun tunia itaona, itaona jouse u ahi, tunia inam u dam ahi kati ahi tunia hi. Hiche ni kahung ni chun, ima naneipoi, gal kap ding mi jong naneipoi, meithal jong thal le hem galvan jong naneipoi. Ahinla, na Pathen uvin kasuhjum lou ding ahi, kadinpi ding ahi tin Pathen loupina chang hen lang. Kadinpi ding nahi, kicha hin, na mina gal nasat ding ahi ti tai hiche ni ahi. Na mina gal nasat, na mina gal nasat ding ahi tin. Ka mina gal kisat jeh chu ana kidingdoh ahi kati ahi tuni hin. Hiche ka min chu kei min hi akisem thu chu o. Hemlal mina gal nasat ding ahi tilou chu. German mina gal nasat ding ahi, na min hi, na galmite nakichat ding ahi, jam ding ahi ti ahi. Hiche phattheiboh pa chu Pathen ahi ti tuni kaphongdoh kit nom nalai ahi na. Hijeh a tunia online a ve hen lang, adem ho hen lang, adem lou hen lang, angailu ho jouse jongle. Hiche vang hi approve keima tah in kakihet jeh a tunia mipi lah a kaphondoh ngam in. Pathen kathangvah e. Leiset a hi inchen louchen thil tampi nei jongle hen. Kahuhdoh ding pa, kahuhdoh jou ding, lou ding nikho phat na hi, ka Pathen kana bel kha pa hi tuni kakigel le, hampha kakisan. Hiche gal hi um hih hen lang, Meitei te toh hin galpi soh lou hileu hen. Tunia Pathen hi kabel jong katahsan pon. Thingnoi lamkai hina chu kakilehsah ding, kakiloupisah ding, nangho ima kagel lou ding, nangho kei ima nagel lou diu. Ahin, ahom kivavah pa chu kana hi ding ahi. Tunin vang ahom in kavah tapoi, Pathen kathangvah e. Kataona Pathen asan dan hi, lungset a mam kahi. Sum le pai jong hol hah tan, chulai chun gal kikapna, eiho gal kap chu ni 10, ni 7, ni 5, ni 6 ti hi jengin. Hiche hin jong taona kamang jiuvin. Gal hung kipat le taona kamang jiuvin. Pathen henga taona phatah tah lhilou neo a katao ji tuhin. Lhilou nga taona kiti vang hi Pathen asang e ti kamu hi tunin. Tunia ka u ka nao, ka pa dia lom, ka pu dia lom, ka nao dia lom, ka u dia lom, ka ni dia lom ho jousen. Tuni hitabang ni 795 taona iman pau hi. Ilhi uva gal sat pau hi. Pathen thisan isadoh tauve kati hi tuni Pathen loupina chang hen lang na. Kei hi Bible he jong kahipon. Bible hi asima Pathen thu seiya ding jong kahipon. Ahijongle, kaseipa hi keiman katoh jouse kasei ding hi tunia hi. Nikho khat hi, hiche galmun langa kache kit tan ahile. Galmun langa kache ni hin, gal a kona kache hin, tuni nachena mun hilai mun a chun min attempt nabol in. Ahin vang, na Pathen ken kadinpi e ti hi. Galmun lang kache le, Hijong chu kahung lhun hin chu aphong kit in. Kachena chu amahon jong athei poi. Koiman thei lou hi. Hitabang thil kicheh tah, thu kicheh tah hetna kinei pa chu, hiche chu koi ham ihetsah chu na, ka Pathen hilou diam, i Pathen u ahi ti kahe tuni hin. Ken katahsan pa hi koiman Pathen katahsan pon, isempa u Pathen thisan a ihuhdoh pa u ahi ti kahe tin Pathen kathangvah e. Chuban le, tarik 3 ni meeting, tarik 4 ni hin meeting kanei uvin. KNO sunga Loihen pa in a meeting kanei uvin, defense pa Thongsei damlai hin meeting kanei uvin. Kanei niu hin mopohna lhingsel eipeh uvin. Hiche mopohna kanei jou hin jong kakihou jiuvin. Katohkhompi lamkai ho toh kakihou jiuvin kahile, ima kahilou dan kakihet uvin. Ahinla, ima kahilou jeh chun, taona mangin kahung jiuvin chun, tunia mi tampi hi api hi taona manu kagel a kahile, kidang kasan. Hilai chun keiho hi mi nga ham, mi li ham, mi nga ham kahiuvin. Kakituhto jiuvin, katao jiuvin. Hilou liu hin katao jiuvin. Pathen henga hin neidinpi uvin. Kagam u, ka buffer zone, kagam u hi buffer zone um naipon. Kagam u, nangman neidinpi uvin. Nangman neihuh lou le kamite kahuh jou lou ding ahi ti Pathen henga taona kaman jiuvin. Kakituhto jiuvin. Amen ti thei lou le kap ji kahiuve keiho loi jong hi. Hichun katao jiuvin kahile Pathen hin, nataona jouse hi, na Pathen u, natao, amite taona sanglou um, na Pathen u, nataona jouse u kaja e, kasang e ti hi asei jin le Pathen kathangvah in na. Taona kiti hi taona meimei hipon, keiho taona vang chu lhilou leuva katao uva. Pathen henga kakipeh lhah jiuva tunia hi nam hi dam ahi kati ahi kei hin. Lamkai sese, alen aneo umlou, kabonchauva uva katao uva, lhilou a katao jiu, dilsu a katao jiu. Jan jong le taona kahung man jiu, ipi inam ti chun, kataona nop dan, tunia taona nop dan kana het ahi chunia. Hichea tuchung gal a kona tao nop dan kahet doh bep ahi. Houlha chahon, tao nop dan. Tao nop dan kiti pa, iti tao nop ding ham kati ahi kei hin. Taona chu iti nop ding ham kahet lou chu kei hin. Akisei lou le iti nop ding ham katin. Tao nop dan chu Pathen a hoitah a kipeh lhai tao ni le sei ding hi mihem gelna a jao lou ahi kati ho. Isei ding pa hi Pathen a kona taona chang hung ahi. Hiche taona chang chu keima tah jong katoh khan kale Pathen kathangvah in a. Hiche gal hi tuni hin Meitei gal hi kakigel a kale kakipah in Pathen kathangvah e. Ipi inam ti chu, keima tah jong Pathen kakihet lou in. Kachate khu Pathen a kalamkai khah lou hin. Hichea kon kachate khu mai, boi, hoilai mun a um jongle Pathen angsung ahi. Nataona cheh u, naumna cheh uva Pathen athangvah ding u, Pathen henga natao ding u. Ithi tau le, van gam a kimu ding ahi kati ahi kachate khu. Kachate Bangalore a um in, ahinla ahung phat phat langa taona kaboi u, boi, Pathen natahsan diu ahi. Pathen tilou bel ding aumpoi, ithi u jongle Pathen mina ithi ding u. I umna cheh uva Pathen a ikison ding u. Pathen tilou bel ding aumpoi, nachena um nom hijongleu chun Pathen natahsan diu ti. Kachate Pathen phone a kahoupi ji. Hoitah lunglut tah a kachate Pathen thu kahil ji kahile. Hichun nute taona hat dan khat sei kit lang. Kaloinu hi jan seh pung 2, pung 3 ti kathei poi le hen. Taona mangin apot jin, aum ji poi. Kahol le aum ji lou phat le hen. Kathou jin kagahol ji le, in ning khat toh taona namang jin. Ahile taona mang ji kagavet jia kale taona in khat, in ning khat a, aning khat a taona mang ji, hilou le hin kap le hin taona mang jin ahile. Hiche taona chang hi, kum 20 jou langa taona chang hi kamu bep ahi kei hin. Jan le hin, kachung uva hin, Pathen lhacha lom hi, taona hi phatah tah thao anu jin. Alhilou le hin tao ging ngam bou hin taona mang jin. Kahei jin, kei in toh kha phat kakhang jin, ahinla. Aman achate jouse taona manpi jin, bou kabon u hin, agol chang taona manpi, lhilou le tao jin kahile. Ina ngailut dan dan u chu chana chu kajin ina ngailut ahi. Ken hichan a ngailut chu katahsan pon. Ipi inam tile, Pathen a kajin hichan a chu taona man a gel in, ina taopi hi kagel a kahile. Khonung hin kagel in kahile, kaji hin Pathen a dinga ingailut dan kahetdoh bep ahi kei hin. Hitabanga chu Pathen a lhilou leuva katao thei nia kona hi ngailutna khat aume ti kahet e kei hin. Pathen iti mihem angailut dan ham kati bep ahi. Kanaote ho gal a thilou dingin taona kamangin, nangman thisan jong imacha thisan kanu, kanaote lung hin kipohsah hih beh in. Nangman dinpin panpin kati ji ahi kei hin. Hichan a taona kana man thei jin kakipah in. Tuni chan a kagel a Pathen kathangvah in na. Leiset a gal sanga, tonsot a tahsa gal sanga, lhagao gal helou pi. Mihem in gal sat pau hi ima ahipoi. Leiset a nahon athi jongle, van gam kai ding beh kigel hau ti kanaote ho kahil jin. Keima kaum ji kho dang kasei ji pon, kanaote ho kom, gollhang hi, 80, 90 til a um jiu, chu hola khun Pathen thu kasei jin te hin. Hiche Pathen thu kasei kisan khu hilanga thuphong in ahet kit chu. Pathen thu seiyin taona mangin hiti khat ti amon asei kit chu jong chu. Tin kasei chu koima dang Pathen kahou lou pi chu. I Pathen u kahou chu kei hin. Kei houlim mong chu sot a pung 2 makhai. Thingnoi kapan til a chu, oi pu ni alun in pung 2 tlang an lah le. Kivet da kei chu. Kei kakhoh jo kit ta chu tu langa hi. Oi pu ni alun chu houlim an nei a le. Pung 1 a chai lou chu, pung 2 makhai, pung 1, pung 2 makhai til a chai chu, pung 1 makhai til a hi. Kei pi chun kan hung houlim a kan chun, pung 2 makhai chu alhangpi a che chu. Kachim kit ji nailou chu kei hi. Kanaote ho chu kihe le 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 jong kei chu khoh kasa kit lou chu. Ipi ham ka, alhang a chu ka it behseh chu, amaho ka it behseh chu. Anu apan thingnoi a ding an pe jong hilou. Gam le nam ngailutna la hung a kei a kona asih lou va. Damna jut diu pa kagel a ka it behseh jing jeh a chu keiman Pathen thu kahil. Hijeh chun kagel a kahi le tuni hin. Lhagao i ngailut pa hi lamkai nei ding ahi ti kahi. Tuni a houlha cho hihen lang, thingnoi lamkai hihen lang, CSO lamkai koi hijongle. Lhagao ngailu lamkai hi vau le. I nam u hi dam ding ti tunin kamun e. Lhagao i ngailut lou va mihem lamkai dia kigel le vang chun. I maban u vang hi aumpoi. Tuni boina ho hi i boi diuva lom tah hi. Hichun kagel a kahi le, tunin kagel a kahi le. Lhagao ngailu lamkai tah hi taute. Tunin lhagao ngailu mipa hi taute. Lhagao ngailu minu hi taute, ti nu tuni kasei lou kit tai. Kanaote ho jouse ho kahoupi jin. Mi mo jong le chu pengthah Pathen beh tahsan tong o, Pathen thu beh alut tong o kati ji chu kei hin. Jongsan, hibang a na kingailu uva nangho ben, Pathen tahsan tong o, neh lou neh ma neh hih tong o kati ji chu. Ken tunia ju le sa kaneh lou hi. Nangho kangailut jeh a kaneh lou hi. Ju neh kati hilang, na jachat lou ding ham, na melset lou ding ham kati ji chu. Ka lamkai pa vin ju neh e. Aloh kahe, hiti kha ti ti asei lou, nasei na diu kagel le nangho ding a ju kaneh ngam lou hi, ju du mo nahi sah am kati chu. Kaneh mo lou chu min ma neh thei ti kineh na mo na ham na. Ahi jongle, tahsa dinga chu kathin pouva kahi le, lhagao jong chu abei lam in na. Mihem khat chu kihil na thei na um ngai ti kahi. Kei hi lekha them kahi pon, ima kahet lou hi kei hin. Ahivang chu, kanaote hi tulanga vang masang chun lhagao hi kangailutpi lou hi. Tuchung gal a kona lhagao kangailutpi dan hi. Kanaote lhagao katohkhompi, kasepai ho lhagao khu, vangam kahe le Pathen kei phatthei boh ding ti kakinep hi. Hia chu, ithi jongle lungmong sel a thi ding ahi ti kahi. Itiham khat in, kana sei jin, kei vang hi thi ding kaging tapon. Koima kakicha tapoi. Ipi kitoh jongle, kei vang kathi jong ho kacha, kalungmong e kati ji e kei hin. Hitabanga thi lungmonna khat kanei pa hi Pathen kathangvah e kei hin. Thi ding jong kaging pon, ipi nam tile. Nikum August tarik 2 ni hin, kakigel lou beh in boina kana toh in. Tarik 2 ni pung 7 minute 2 vel hin katoh in. Hiche ni boina chu mihem a dinga son hilou ding hi, sochat hilou hi kati ho. Ithat ding ho vang tha teitei ding ahi bou hi. Hiche nia chu Pathen ajao lou a, Pathen kabel khah lou a kahi le. Tunia lai jong kadin lou ding ahi. Kathusim hi, nasei tho ding u, kathi ni le houlim kichu bep ding. Kathi ni le thivui mo hel a kap ding u ahi. Katoh phat ho jouse hiche nia chu asei chai ding u ahitai. Ahinla, Pathen in ama thahatna kiphonna ding le asei phung nia koi ahi ti kamu ahi na. Hiche ni chu aja, najah tho soh kei ding u ahin, athu hin sei thong kating. Bible lang kahung lut lou ding ahi, najou le themkhat sei nang kating. Hiche ni kahung tou hin, gamlha lou hi. Amasapen a hi keiman gari kahin kitol in, kanunga in chapang thum, meithal thum kahin kipoh uvin. Kahung tou hin, kamalanga kona meichang hung leng chu. Meichang koiman namu kha lou diu, ken kamu chu. Pathen kidan dan chu. Hiche ni meichang hi kamu e kati chu. Kanaote ho koma meichang kamu e, ka-ot e kati chu. Kamalai tah, an kap u kachal pang dam toh kitoh chat, ka-op lah tah kitoh chat chu an kap u hi. An kap u kama tah kitoh chat ahung leng pa khu hitia hi kamu chu. Am jong chu, a-ap jong um nalai chu. Hoitah a kamu chu. Kamu a hi kot kahon a kachop lhah chu kei hi. Meichang kamu pa hi. Kachop lhah uva hi, kavei lamkai a hung ging pa hi, eini umna chan bep chu, lam ni bep kigamlhahna hi kabong langa kona kap kit u chu. Kanunga kona hi, jong ikap, kanu hi, hilai konin tua laiya, U te ho, pa te ho touna chan khu di chu, lampi chan khu. Hilai chan a kona hi kanunga kona ikap kit u, kapanga ho hi lam ni vel a ikap kit u, kamalanga kona hi chang khat hung leng. Hiche chang khat pa chu ka-ot chu, kamu chu. Meichang mu hi leiset a umlou ding ahi. An Pathen in imusah ahi katin Pathen kathangvah in a. Pathen in ipi asei em tile, nasam jang khat jong pun lou ding ahi, kicha hih in ati chu. Kadinpi ding nahi. Namelmate a kon jong kicha hih in. Nasam jang khat jong pun lou ding ahi tia Pathen in aseipeh chu. Hiche sam jang khat pun lou hel ding pa, Pathen in aseipeh pa hi, kamu dan dan chu chunia chu, gari khat a katounau hi mi li katou uva, mi li a hi, chang 26 lut chu. Meichang hi. Chang 26 lutna, kabonchang uva kadam u chu. Pathen loupina chang hen lang na. Hitabang Pathen kanei kha chu ipi dinga tunia idam diu ham kati hi. Kou Puru Pathen kabel hilou, Shiva Pathen kabel hilou, keima isempa Pathen kabel kha jeh Pathen kathangvah in a. Igel a le vang chu, mihem hina vang chu, hinna ding umlou chu khat te ho. Keima hina kagel a, kahat jong hilou, kathip jong hilou. Ameichang kamu pa chu lam khat masanga kamu chu kei hin. Ka glass akha khu kamu chu. Kamai a glass akha kamu. Glass akha le keima kikah khu lam khat lang lhin chu kachop lhah man chu chunia hi. Hitabanga Pathen in dinpi mihem kiti chu ipi ham isei be diu chu kati hi tunia hi. Hiche chu mihem bol thei hipoi, kei bol thei poi. Gang jong kagan lou. Kabol thei momo umlou chu chu. Pathen in asam jang khat jong pun lou ding ahi ti chu, chupa chu hita chu. Tarik 7 ni thuphong ahung kit tan. August tarik 7 ni na. August tarik 7 ni thuphong hung a chu kahung talou pi chu chulai, ahivang ka in a hi live a hi phone a kavet chu. Ahile chua hi kei thu an pha pha na hi. In a hi katao chu, hoitah in nave leu chu chulai chu. Katao a hi, Pathen henga kipa thu kasei a, lhilung le va Pathen henga kipa thu kasei chu. Katao a kipa, Pathen nangma dinpi a la dam kahi bou tai, Pathen henga kipa thu kasei a kei le. Amen kati chan a khu, kamipa jong taona mangin kahenga hung lhung e ti chu. Ana ve leu chun, amen kati chan a chu chop sei chu ama hin. Hilai thuphong lai ana hon na vet u. Ken ka in a taona kaman chai, amen kati a khu, kamipa jong taona mangin kahenga hung lhung e ti chu. Pathen loupina chang hen lang na. Hitabang Pathen chu. Tunia ibel pau, ilhilutna pau hi amoh hipoi. Min ipi seisei jongle. Hitabang Pathen inei khah u, ibel khah pau hi ivangpha uve kati tuni hin. Tunia tehse, kapa te ho, kapu te ho. Tehse lang hon tunia Pathen tabang a ibel thei a, taonop dan het uva, nungah gol hon tunia Pathen het uva, kanu te hon Pathen het uva, hitabang a Pathen ibel thei pau hi mantam hi ji khat kiti uve na. Ni 795 Pathen henga tao nikho hi leiset a umpoi kiti pa khu tunia eihon jong imu uve le. Hitabang khang imon kha jong vangpha kakisai kei jong tuni hin. Leiset hi aloupi dan a, eiho hi. Taona iman phat le, Pathen, na lhagao theng nei hung vil uvin. Ka gam u hung vil, ka nam u nei hung vil uvin tia taona kimang a. Pathen anglam, na on nei jasah uvin lang kiti kit chu. Na on nei hung vil uvin. Ka gam u hung uvin, ka nam uva lamkai pha nei pe uvin. Nei henga lamkai pha. Ka gam le ka nam uva natong lamkai pha nei pe uvin tia taona iman pau chu. Tunia Pathen in eipeh lou ham na eipeh ham chu phaten gel tau chu. Ipi dinga chu kidem dem ding ham kati chu tunia hi. Chule hin ka nam na katong e katai vanga chu koiman kasei jouse koiman apha kasei koiman asei lou chu. Ase chang khat bou la ro ve tau. Hilai muna Pathen thusei ho jouse tuni isei jouse hi abang kachah khe. Tunia ngai ho hin, na ngaicha na hei diu ta chu. Na hei diu chu, na che tau hei tai, heta hei ve tau chu. Ahin, Atahsan lou hon eiho sanga het jo u chu. Hiong chu Pathen natoh khat chu amaho hi na. Tunia nangin nangho hin kasei a kaile, kaseipa hi natahsan uva naja uva, as tuni thupi nop dan. Aman Pathen thu sei chu kangainom dan natiu chu kichai ta chu. Asuhbehpi ding nahol lou chu nahon. Asuhbehpi ding hol ho khu. Lunglut tah a. Chikon laicha tabang a mit thelou ni va vet diu chu. Tunia nangho khat ila na jongle, nom isap a inui u chu. Amaho mi nui jongle ja nom hi ve tau na. Apon a pon tho diu jongle. Amaho chu Pathen in amanchah khat ahi kati hi. Avet nom lou ho tom ngai tah a ngai u. Adem hon ha, hon lunglut tah a ngai u hi. Kagel a kaile, mi jouse hi. Kakipat til uva, chulai leitol hi mipi hung let ding ahi nati chu. Kipat til a nasei chu, hiche in hi in compound a dol lou ding, lhanmol lang mi hung tou ding, an dol lou ding, hung let ding ahi ati chu. Ahi chu, kitahsan mong mong lou chu. Katahsan lou pi kei chu. Hilai sung ka kadim hi ve. Lai sung ka kadim lou chu. Lai kakum lhah uva thu kasei uva, lhom chu khat. Hilang keh khat jep katou jiu chu lai hi. Lai sung ka hi. Tunia kagel a kaile hiche Pathen natoh lou koi ham na. Tahsan ding kiti tunia hi. Hitabang a kei hin. Ken katahsan kiti hi. Tahsan adih tah mong mong hi ding chu. Nangho nei seipeh jong hilou. Kaina Pathen thu nei hung hilpeh uva, kangai a. Amin jong kahilou, akipilha jong kahilou. Kakipilhana chu ka in a kataona pa chu, keiman Pathen a katao chu. Nangho nei taopeh jong hilou pi chu. Akipat ni chu kati na. Akipat ni a chu nangho thei jong nei thei phah lou. Kagam le kanam kahuh doh ding, kamipite kahuh doh ding tha nei pen Pathen tai. Lhilou leu a katao chu. Katao a kachapa neo chu khat jong tao, kajinu jong tao, lhilou leu a katao a, kivel vel a katao a. Amen kati thei lou chu chia hi. Lhilou leu a katao. Ahivang chu Pathen hin eihoupi chu. Eihoupi na tiu tuchan a kadam louna pa hi Pathen in eihou nahoupi kha ji hi. Kei taona Hemlal taona Pathen asang e ti ding chu tahsan hih ve tau chun. Ahin, kataona Pathen asan chu. Tarik 7 nia, August tarik 7 nia katao a. Kamipan jong taona mang, lhilou leu taona mang kahenga hung lhung e ti pa chu. Kagel a kaile Pathen, o, keipi kachonset uva Pathen kataona sang katin. Pathen kathangvah na. Kakipah dan chu. Hia hi, leiset a hi, tahsanna dihtah nia le Pathen in ilungset e, ipanpi ti kamu e. Hia chu, satkah hiuvin. Kei vang chu, tunia evangelist teni katahsan hilou pi chu. Amani bol imacha um lou pi. Thuphong jong hi amani abol them lou pi chu. Ani nu jong adal mang ji chu o. Na. Inneinu adal mang ji chu. Soldoh kate soldoh ji chu. Ama bol hile ipi a dal mang ding ham kati chu na. Asoldoh ji chu. Ahin jongle, hiche pi chu phatah igel a le. Amani bol thei imacha um lou pi chu. Tunia thusei hon, Thanglinsei pao le tiu khu Pathen pao ane hi, alou a lou pi chu khat ti ho. Hiche thu kisei pa hin nikho khat le, khang ichan ham jou kham khat le. Tua Pakai Jesu apenna lhang, ahilou, thing cross a kikhetbehna lhang kiti ho. Hiche thu tunia hiche lai thu ikhol pau hi, itu icha khang le, icha khang lang le, eiho teh lang le hen. Thupi khat hung kon ding ahi. Pathen in Kukite ana houpi na, ana ngailut dan, ana dinpi dan, ana panpi dan ti hung kisei ding ahi. Kisei teitei ding ahi. Hia tuni hin Pathen ve le hon. Labu 94, bung 19 na chu in kati. Kei jong neo khat khat kahe chu Bible hi. Psalm number 94, chang 19. Phaten ngai u. Ka lungthim a ka khohsah atam behseh teng, nei lhamon jin, nei tilkhou ji e. Chomcha cha hi thupi a ka nei chu kei hin. Nahon saupipi na nei got jiu ja. Ken chomcha cha ka nei ji chu. Setna kiti hi i bol got tah le, ka naote ka gel ji chu. Ka chate ka gel ji chu. Ahilou le, Pathen in min athi dinga eihuhdoh ta na. I lungkhamna jouse akibe tah le khun mi ma dinga hi setna hung kinei chu khat te ho. Ahivang Pathen in dinpi dan hi ka gel jeh a ka le, Pathen ka thangvah chu. Ka lungkham pet tah, ka lhiso pet tah le. Gari chunga ho ka tou tah jongle kei hi tua hi mitsin khal khal a tao ngai poi kati kei hin. Ka mit ka ha a Pathen nei lhonpin, nei dinpin. Kei hi ka galmite nei that go pon, ka nam mi ka chunga lungngai lou tampi um in hijongle, ka toh thei chan, ka bol thei chan, ka bol doh tokah in damna nei pen tai Pathen ka tao ji. Min mi phalou isei hen lang, mi se isei jongle, mi pha hon hoiya thil pha, thil se, gal a che ngam ding ham kati chu. I changai lunghan thei a gal kisol ngam ji chu. Mi pha hon gollhang chapang chu gal a iti til ngam ding ham na. Tunia i cha phalai tah koima sol mi jongle, la gam na nama ngailu khat chu, nangho, keiho, i che louna diuva chu, gal matum chom lou le thei lou hi chu. Hitabang a chu Pathen in manchah a Pathen ka thangvah na tuni jong. Gal kap manu meta koima kipah dem lou chu khat te, i dongchah chu. Tia um chu meichang chu toh kimu lou hi chu. Nikhat toset ka nei ni, nikum August ti toh toset ka nei a meichang ka mu bou a. Kei jong meichang hi kum hiti chan ka mu, meichang ka mu kha lou chu. Pathen in i lungset dan chu kati hi na. Ka gari ka dalha, ka jamdoh jou a hi, ka naote hon in dan lut na hi. Gari chu ka ve uvin, ka malai tah hom in, meichang ka mu e ka ve uvin. Gari chu ka ve uvin. Ka malai tah ka chalpang don tah gari, glass chu ahom in, hilai chu meichang hung lut in. Hilai le, kei kikah le, gari kikah chu lam khat lang ong in, chuchun, ka mu phat gari kot ka hong in ka chom lhai kati chu. Chuchu Pathen ahilou le koi ham i musah ding chu na. Hiche bouseh jong hi kei a dinga hi tonsot a damna thei hi ka chu. Pathen a hi kipah um dan chu kati hi kei hi. Hilai tah chu meichang chu jat la mi chu jat in ka nung toh ka ma toh ka jitna toh min ka ma. Chang 26 lutna ka damdoh uva. Ka gu ka chang bang lou beh a ka dam chu kei chu. Ka naote jong dam kimsel chu tua hung chu. Hitabanga Pathen i huhdoh pau kigel a kei le ka kipah nan Pathen ka thangvah in a. Gal le tol te hi Pathen belna nei kha uva le i nam u i dam ding ahi. Lamkai hen lang haosa hen lang koi hijongle. Thingnoi lamkai ka thei poi, CSO lamkai ka thei poi, minu ka thei poi, mipa ka thei poi. Tuchung i gal u Pathen belna nei kha uva le. Tonsot hinna nei kha diu hi, i nei diu van mun hi. I bonchauva Kukite, ka nam deilhen te ti pa lolhing ding ahi. Pathen deilhen. Nam mite hi uva le, ama tahsan chate hiu le vang chun pha ding ahi. Hichun ka gel a ka tunin ha pan ka, ha chang pan ka kipah e. Leiset a hi kei thusim hi anom anom ta chu. Ka thusim hi sei lang anom anom chu kei hi. Hahsat genthei ka toh jouse tua hi thusim a ka nei chu kei hin. Hia hi thil ka het dan dan hi, jucha hinkho kisan ka het chu khat te ho kei hi. Hoiya kona ka het ham tile jail ka lutna lama ka het chu. Jail ka lutna jucha hin na, ko vua ni thum tabang. Ni hahsat a sat a le a ko khu hong ve to. Jucha khun. A ko hon ding o. Jucha in ko an lho, an che lou hi hong an lho lutna, a ko an sil khel khen ni thum jol gu ju tete chu. Keini kidoh tau jucha hinkho ka het ta chu. Ipi a ko ham tile, jail ka lutna hi vet ding um lou, window a ka din din na lama hi. Ahi chu kisan chu ka het chu. Ahin, jail jong hi vel 10 lang ka lut chu, ahivanga chu ka kipa chu kei hi. Gucha ka hilou a ka kipa chu, nam natong ka hi a chu ka kipa chu. Ka jail lut hi, ka lut lai chu ka kai jina chu, tua la ka kithang et dan hi. Ka kipa chu, ipi lam chu chun, lamkai khat jail a kilut lou kijing poi, tunia hi, chihna tampi ka kijil doh chu. Mi hi, thingnoi a panga ching lou le, jail lutna ching lou mihem chun, akhang in ching tapon te kati chu. Phaten gel tau khat o. In neocha khat, lai sunga phatah changa hung kikulkhup kiti chu. Tua hi, na neo lai thusim, i neo lai thusim gel tau. Koima na geldoh lou chu. Lockup a khun ni thum tam um lou kigel lou chun. Ai. A to Z hampa, na tua kona apah gei, apul lhah gei nahet diu chu. Ei chu lungdang kigel talou chu na. I changa suboi di umlou. Thoukang in boi pe le, ta dang sai suboi di umlou chu. Hia chu hitabang. Nam natohna te ho chu hijongle, Pathen hetna kanei kha pai kakipah in. Kanaote ho jouse hi, Pathen lama ho kikah vang ahi, hijongle, kei jong kathei toh ma Pathen thu kahil ji chu kanaote hi. Bible sermon kabol sanga tahsa thil gentheina ho toh, nam mitoh uva Pathen ibel lou uva le nam hi damlou ding ahi. Thal le hema nakisun sang Pathen nakisun uva Pathen damna eipeh diu ahi. Gal ijo diu ahi kati chu. Hia chu tuni hin gel le hon kipa um a um ahi. Hia chu Mark bung 12 bung 25. Bung 25. Matthew bung 12, chang 25. Matthew 12:25. Chuin aman alungpoh u chu ahen ajah uva, Jesu kamchang hi. Gamsung khat ama le ama kidouto a, kichum khan chan jong chu amangthah jin. Chule khopi sung khat hijongle, insung khat hijongle, kidouto a, kichum khan chan jong chu dingdoh lou ding ahi. Angaidan na le. Ikibung khan lai siva hi ima hilou diu chu. Tunia itahsan u khat bouseh chu, ihinna diu, ikilen diu Pathen khat bouseh chu. Pathen khat tahsan te tunia ikikhen khen uva. Ikibung khan chan uva chu igam u idalhah diu chu. Tunin insung khat ikinah uva. Aphung apha, achangin kinau tin, a tribe in kinau tin, nangho keiho tai kitha lai siva chu, igam u hi ichan cheh cheh diu hi chu. Lamka sung didi hi pama hon avera le, Kuki ho gam ahi ti di chu. Ahivang chu, asunga sahlang noilang ti kiphun lai siva hi, hiche ahi mi lou na nuisat kha u hi chu. Eiho ina kihet khel jiu le, ina kibui kha jiu va hi. Meilhon chance tampi na kilah u chu. Ahinla tu chunga gal hung doh pa, thengsel a doh pa u hi. Pathen in eidinpi nau khat ahi kati hi. Hia chu, hitabang ho jouse ei le ei kihet khelna, sopi khat ikinah tah le in mun chu koi chang am. Haosa le, ucha chu khopute khat chu kinah le igam chu koi chang ham na. Ichan lou ding chu ijengsetna kijoh doh diu ta chu. Hichu hi phatah a gel le, kinah kiphun aphachom poi ti hi tunia imu diu ahi tunia hi. Ikidam mi jong nam khantou ponte, nam natong khat toh, CSO lamkai khat kathei poi le, ina um kathei poi, social media kidem dem pau jong hi, nam khantouna ding hilou chu. Ikhantouna diu chu ipi ham tile, ikihoutoh pau chu khantouna um ahi kati hi. Sopi khat, unau khat, ucha khat, nang le kei tah kikhen lai siva, nangho keiho kiti pa hi, isuhmang uva le. Pathen in, kanam lhansate ti lolhing ding ahi. Kanam lhansate, kanam mi, nangho kadei lhan, kanam mite nahiuve ti pa khu. Hichu khu eiho sem hilou pi chu. Tunia chu kisana kidem pau khu, koi da, koi ham, koi nu seipeh ham chu khu. I Pathen u chu chu sei khu. Lhagao a kona, ahung sei a, kamite kangailut, kanam mite ti pa khu gel a la kei kakipah dan hi. Thil hethem lou ding kei mon kahethem a, kahethem mon ipi a Bible sim hethem lou kati chu. Pathen thu tunia hesoh kei tau chu. Anam natong hon ban tunia hi Pathen in o khat ipe tauve, dingkhom in ti e, ngailutna khat ipe tauve. Hibanga idinpi a ilungset val chun, ipi ham tunia, houlha chu tunia kidem dem nalai diu. Thanglinsei chu imacha hilou pi, Chinkholam jong imacha hilou pi, Robert jong imacha hilou pi. Abol thei imacha umlou chu. Amaho hi Pathen amanchah a chu, a Pathen amanchah a tunia hi. Lentah Pathen in amaho hiche muna hung kiphong bou chu. Amaho sang min nei jo tampi tah imu chu, ipi a iman lou, ipi a kei iman lou. Na. Hilai muna kona hi kei jong kadalmong thei chu. Nangho jong nadalmong thei chu. Ipi a eiho iman lou ham. i tahsan nau lhing lou hi kati chu. Tunia kipa diu khat chu ipi ham tile, i cha i nao ti ho mitcho elvai a pen lou pa hi Pathen thangvah ding hi. Pathen, tunia hitabanga ka cha ka nao pen lou in nangma ka thangvah e. Amaho panpi thei a ka um in Pathen ka thangvah e ti diu. Amaho hapan a i panpi diu hi kati hi. Ka ven kai le ka kipa nan, chulai tunia nao khomu lou pan, khomu hon imacha kibol thei lou chu. Tunia la sa a music hi aman, amitcho khomu lou khat abol chu la. Loupi lou na chi. Aki jong kihe to, akin la ka sa lou pi, ama bu ka vet chu. Khui mu ma, imacha bol thei lou pi u lai hon. Aloupi dan kati Pathen man dan chu na. Atahsan u kichi. Teson, ana ngong ho kho ho ve ti chu. Ipi a, thusuh thusah la ja talou. Ju chaham va chaham la ja talou. Ngala mi kikou la ja talou na. Atoh khat lunglut tah toh ja kho ma ho a ho ve tiu chu Teson. Ana ngong ho kho ho ve chu. Amaho chu phattheiboh, Pathen jong phattheibohna chu jongle, atohna chu lunglut tah. Hichan ka jole ta kigel ha ven, amin a ven atoh chu. Eiho, gal langa mi ho la koi ja langa kijop ji khu. Koi ham atuhsa, na. Meithal chu hoilang ging ham kihol chu. Min ama ho ja talou, chuti kap kap bo, itabo meithal ging la ama, chuti bol bol, atoh diu kitoh ta. Ja chu, atoh gao Pathen phattheiboh chu chu jong chu. Tunia hi masanga 97, 95 langa hi kana chepi khat na sei lang. Meitei thingnoi ho hat lai a hi, Meitei thingnoi ho hin Kukite chief right, British lekha nei um a le, Xerox ipi um a le, lakh 1 kapeh ding natiu chu Meitei ho hin. UNLF ho hin. Lakh 1 kapeh ding natiu chu. Ahile cha hi keini sum kon um lai ta chu, thinglhang po sum kon um lai chu. Ahile hiche sei phat keini ipi kasei, koi tabang Meitei khotna a gampa ta Xerox pi um a le, achi bu a kasuhmang ding kati chu. UNLF ho hi jo ding chi nei lou chu. Ahivang chu, ipi a kati nam chun, ka gam a chi ding kahet chu cha chu. Amahon tunia British right chu chu akhoh pen chu. Achu cha British hon lekha ipi khat chu ipi ti refugee kihi kati chu na. Ka gel a kei le ka puna ji chu. Ya chu, hichi tu chunga ka chepi hilou pa chu. Nikho khat le, i gam u hala teitei ding ti ka mu ya chu. Koiman chief lekha pe lou ding, koi tabang a pe ma le. Achi bu a kisumang ding kana ti kha chu kei hin. Ya hi kei hi tha teitei ding na gu chu Meitei ho hin. Nei, India government in all clear operation hin bol hiu le, ayam ba tha kai bou chu kei jong chu. Na hing le le kahi bou chu. Ka lungdon phat lou hin lampi pi khat um tho chu. Na um chu. I lungdon phat le lampi pi khat um chu mi. Lutlhahna ding kot ham, lhairohna ding kot ham. Ya chu min kei hi thu them iti, thu jong ka het lou pu chu kei hin. Jana hi ka chanu alen pen nu khu apina hi ka mu kha lou. Jan khat hi agucha ka chi a, tamkot a ka lutna ka chi. Ka loinu te na hi Meitei tampi geh u chu. Kei a chu ka loinu te na geh u chu. Ama kei tamkot a ka lutna, ka loinu koma ka chi. Le ka lhun nia ka chai dam kit lou chu kati. Khovah masang ka lhai doh kit. Ahile cha hi ka cha damlou phat a Pathen henga ka tao chu. Kum hiti chan ka cha ka mu lou a. Jana tu jan bou set a ka ji le ka cha via ka hung a Pathen nangin ka cha na damlou na nei musah ahitai. Ka tao hilou le va ka tao chu nia ka lhilong chu. Ka tao a ka le dam a chu mi khat ti ho. Taona kiti, tao dam pu kiti mi um lou pu chu. Pathen henga lhilong le va kisih a. 100 na 100 na kipeh lha na tao a na tahsan a nei le vang chu dam di chu. Kei jong, nikum August a ka kisukha ni, tarik 7 ni a lhilong le va ka tao a, ka mi pa, ka tao jo, tao mi mi ka hilou pu chu. Pathen henga hi ka dam thu kipa kipa thu kaphong chu. Pathen nangin nasam jong khat pul lou ding ti, kapul poi nangin, neidinpi tai kipa thu kahi Pathen ngai. Kadilsuah a kalhi lung lou a katao a kahile. Kamipa jong taona mangin, kahenga hung lhung e ti chu. Hichu amen kati le chu kajachat chu. Chua kona hi, adamlou ma jongle, eima le eima Pathen ngai kipelhah lou va kidam thei kati e. Bible natahsan nadamsah ding kiti vang khu. Imu theiu ta chu tua hi. Aumlou hilou pi chu um hi chu. Hichun kagel le tuni hin kakipah in. Pathen hin mihem alungset lah lah hin eiho hi lungset dehset uvin. Ilungset dan dan u tunia kanu kapa mi hi apin taona iman uva hilong leuva. Ni 700 le ni 95 taona iman uva ikapau. Ilhilonna pau hi tunia hi inam sung uva natong, natong poi ti gel pou te. Hiche sangin phung ju vu jo tin. Hatah uvin tao u te. Ilamkai ho jong kou ti tao beu te. Tuni hi nam damna ding. Hijongle. Tunia kitao hiche lai milim chom kitou tailou pi chu hiche lai na. Amin hi ajah da, GMFDI ajah da jongle khel u te kho poi kihouto khel tao te kati chu. Ikipumkhatna diu pupu le kati chu na. Da hon pun te mani jong da pun te. Pathen loupina tiu tin GMFDI chu sumang u tin Pathen loupi kiphonna tiu jong kho poi. Akiphong hi na ama kiphonna hi chu tiu te kati chu. GMFDI chu kah tao te kati chu. Ikitona diu pupu le kho poi kati chu kei vang hin. Ipi nam tile, inam u chu akito phai. Ikipumkhat pau chu Pathen adei ti imu chu, tunia het tau chu na le. Ija soh keu chu le, het soh keu chu la. Hia chu ipi ham isei be diu kati chu tunia hi. Bible khu lekha kijih bou chu. Bible kahet jeh a chu vangam kakai ding lou pi chu kei jong hi. Kahet lou vang a vangam kakai ding chu kei jong hi. Nang jong nakai ding chu ipi ham chu. Pathen le nangma kah a kisuhtheng le nakai ding kati chu. Tunia Bible helou jouse kai lou ding ipi bol diu eiho, ipi la kitao tao ding. Leiset a hou ding kihou lou tin. Bohkhup thei thei a bohkhup u tin le hon kati kin chiang in tin leiset a nom kisa tah tana. Ai, lhagao ding pa bou igel u ta chu tunia hi. Lhagao ding jeh a tunia tao hiu chu tunia hi. Kanu damna dinga katao lou, kaji damna dinga katao lou, katao pa keima le kalhagao pa vangam kai dinga tao kahi tai. Bible hetna neilou, degree neilou kiti chun, degree neilou ngen chang Pathen thu sea suhbeh pi ding mon umlou ipi bol ding ham na. Ajil ho kai ti ho chu dalhah thotho ding hiu chu la. Ahijongle, itaona pau ilhi uva Pathen toh kiguijopna pau chu sudet u te kati tuni hin. Houbung thu jong kisei lou. Doctrine thu jong kisei lou, tunia hi koi jong kidem hilou pi chu tunia hi. Anop dan hi tuni chu mun nop dan hi. Tunia Pathen thu ahe jouse, lasa thei jouse, lai bol thei cheh bol uva Pathen thu a ikilamkaina pau hi kagel a kakipah in tuni hin. Hichu ajou in nansei tan. Mitcho ho, tarik 17 a kona 25. 24 chan. Hiche ding chu igel le, aloupi behseh jengin. A in cheh uva ma le, mitcho elbai ta min avet nom lou ding ahi. Tunia hi, amaho hi o sanga theng joi kati chu masang khat vei kasei ta chu la. Amaho lungset um dan hi vetang u. Tunia hi tabang cha kanei kha lou a Pathen kathangvah chu. Ken cha kanei a khu numei li le pasal khat kanei chu. Kanei a hi Pathen henga kipa thu kasei. Kaloinu hi koma hi numei ham pasal ati kikim nam kati, ati bu kikim nam kati le. Anei phat akikim nai e ti chu. Akikim bou se kakipa chu kei hi. Numei pasal thu a kanei lou pi ken kabol thei lou pi chu le na. Ai kipa me Pathen in. Numei pi le kathi le ha ka, akap ding ngan chang kanei kati chu. Ahijongle. Mihem mi ho hi gui kisut te jo chu. Pasal khat ipi chu Pathen in. Aloupi dan chu na. Hijong chu ken kakisem thei lou pi chu Pathen in ipi chu jong chu. Kachate api na kakipana dang hilou. Mitcho elbai ati bu kimsel a ipi uva doctor a kasem ding bei hila cha ipi pa Pathen loupi kati chu kei. Hiche chung bou a Pathen thu, Pathen a kipa thu kasei chu. Hia chu, hitabang inei kha lou pa Pathen kathangvah e kati. Cha kadei a, cha kanei a, ji kadei a, ji kanei a. Kadei dei ipi pa hi Pathen ahin. Leiset a hi kipa chamkimna umpoi kiti jongle. Tunia Pathen a kona kitahna, Pathen a lungmonna, thi lungmonna inei pau khel a loupi umpoi e tuni. Building a cheng ho sanga, agenthei ho nomtah imu jo chu. Nei le gou kiti hi, tua kangaichat hi, ipi kangaichat, kaneo lai a hi ka in u hi kalungset chu tua hi. Kalungset dan hi. Keiho in hi, Chipeh kido chu ka in u hi. Ka lupnau jong chu na, thing hilou pi chu kiho ahi. Alang langa go khum, go kitung, alai kivut hom. Achung hi chan bep a kichai kikoi. La chu kanu le kapa hin dumu ma koi ji hon chu. Go pong chu tu hom kit na la chu kiso jin tin dumu po, mei khat po kikoi kit ji chu. Lulhuna chu go kitung kit, go asatna koi kit na, ahi chu go kah chu poton kida kit chu. Hiche khang lai chu, chate kiginmo na ding umlou, ji kiginmo na ding umlou, gucha jong umlou, chabi jong kikam lou ka in u chu. Khao khat ta ho kikhitna, thingkeh khat avai a koi le koimacha jong tui don lou lut lou chu. Anop dan chu kati na. Khao khat kikhitna la chu thingkeh khat koi a le, in nei tiam poi ta mi kinungle jing. Ko mi ko khat, in a lut ding kha ma, koiman kot hon a lut lou chu. In hingte koiman ta toa, abang la veranda sa, sambu pona toa, sumchung nu poa toa. Mi nga, kate kana nga na sot ta ran ti chu. Tu khang a hi, in hoi ta cheng te chate hi vena le, achapa u lhun lou la, kachapa u hi a chi do, ipi bol do, kachanu ipi ti do. Neilou te chu kivet le, phone a kikou ngai lou chu khat te ho. In ko changai kitho le bu kina khom. Malai hi anop dan a, ajim lou chu. Hou kiti pai mihem hin a dei thu hi a. Khanglui lang hi gel a le, kitona jong um, kitahna jong um, kichamna jong um hi chu. Tu khang a hi, chabi kam jong le, apa ma gate khat kisem kit. Ei chang ju in kilungmol u, hia ka in kan dalha ya. Tu jan ka chi lou, i ti kit u chu. Ei chang chu chabi, i chi lou a chun ajan le, a cha ham, i pem gu thei khat kigu ro kit chu na. Fencing ma mi ji kit chu. He chu. Masanga hi Pathen hou lhom, mi kitah tam. Tua hi ibonchauva Pathen kihou, kitah lou. Kilep chi soh kei. Kei jong chom lou, mi jong chom lou. Masanga chu mi thil khat khia le lampa ma thing kikah koi uva. Koi a ham mo ti le mi, ala toh kanei ter kila toh chu ti um jeng chu. Tu khang a chu thil khat, thil phachom khat khi le, ila le mi kive, muam kive a kila chu. Chai, Pathen hi, i hou soh kei tau chu. Koima pina Pathen a, kulbit ma kipui lou jong ki um talou, akilhan lou jong ki um talou, an thing ne lou jong ki um talou. Ibonchauva an thing jong kihou ma le, kisang soh kei ta chu ta hi. Kei hi ka chonse, tunia kon kisem pang ka Pathen, nang thisan nang tahsa hi kiti talou chu. Ibonchauva kine soh kei. I chi ro le, in nei tem lou popo le lut teitei ding kigo kit. Hia chu, tunia Bible sim hon, Bible avel avel a phen hon, tunia hi, hiche thuphong i dem pau hi adih adih mo chu. Khutia thuphong dem ding ahi a chu, chu ai, i hon Pathen in a o ai vil na pau hi, aloupi e tai he no chu. Hiche alhung lou hi loupi chu. Athu i phatea i vetna le, anung lang pehpeh ho ve vin lang lou chu, i vet kit na le. Hichu hi alhung sa soh kei bou chu, Pathen in, a Bible a um sa soh kei hung lhung ta chu tunia hi. Um lou hi poi um soh kei hi. Tunia hi o degree tai tara, vangam kai ding ahiu le chun, i o vang chi ta hi ve ta. Kikai hi ve ta, kijong kai hi ve ta. A lekha kithei lou, ipi ka kaipi na mo. Bible chang thum man kihe lou, ki ipi ka kaipi na mo. Ka neo a kona Bible chang khat tu chana va ka het chu. John chapter 14 verse 6 huna. Jesu na ya kei hi lampi le thutah chu le hinna chu kahi. Kei a chi lou koima Pa kom lhung poi ti vang hi. Ka kichat jong le ka sim. Ka tia jong le ka sim. Ka kipa jong le ka sim chu. Hiche ka neo lai a Tuiviang Nabil ka chen uva khu. Hiche Bible chang hi ina hilpeh u ta chu. Tuni chan a ka helou, ka chate koma boi. Hiche Bible chang alhin alhin ahi kati chu. Bible tampi jui hi, khat bou seh jui jing kati kei hi. Thil hi chu phaten gel lou chu na. Jesu na ya kei hi lampi le thutah chu le hinna chu kei kahi, kei a chi lou chu koima Pa kom lhung ipi ham aval hol ding na. Hiche ka bou seh kipu a chi lou chun. Ai, kei chi ka bou seh kata. Jana ka mang nom hi jong le, Pathen henga ka tauva, Bible chang hi. Ka neo a kona ka het khat a chi ka kisim chu kei hi. Chul jong chul nailou tu chan a kaseidoh hi, kanaote ho phone in ka, keima kanei nauva khu. Tukum maimai a kasei jong vel 30 val tave ta. Chu Pathen thu hi achul lou lai chu na. Chul nailou hi. Chate ho Pakai nanu napa thu kisim soh kei koima kinung lou chu o. Kei jong thingnoi kapan kanu kapa thu ngai kahilou chu o kei jong hi. Kangailou a thingnoi pang kei bou chu o. Pasal ila neo pen thingnoi kipang chu nu pa ti ngai na ham na. Hijongle gam le nam a kipe kei ta kana kon hi chu kei hin. Kana kon a hi kapa kipah chu o. Mipa vang kipah pon, kapa hi. Jail kalut masat pen a kapan kipah thu sei chu. Kipah me. Kachapa, chapa li kini a, eijong kiti ni ta tuchan jail kilut lou va, ipu ipa te jail lutna ti le kanun. Nakipah le nang jong lut tang ti chu. Nakipah le nang jong lut tang, chi tang kalut tang ti chu. Ipa te pu te jail lut, jail lut hoi mong kithang at pia, chapa li kini a ama, aneo pen pa jail lut, iti kithang at da ham chu. Pasal hi chu, oi chu, kapa jong lekha het lou pu chu. Kapa jong Pathen het, Pathen hi, an hoa kona kapa jong atah kit, atah kit chu. Hia chu, tunia hi gel a le. Itoh jouse Pathen thu toh kitoh in kitong soh kei le, akimah nom lou di chu. Pathen thu toh kitoh lou kiti chu, adih lou tina ta chu na. Gucha lacha kiti ho kihi jongle, sei ngai talou chu chu ho. Hiche ka Bible chang seipa hi, hoitah a kagel ji chu ken. Kagichatna jan le kamong sei jongle, kathoa taona kaman chu. Kathoa taona kaman a, Pathen phatah tah taona kaman a. Theng tai Pathen, asutheng tai. Kakilhep lungmong sel jing kei chu. Mi hina kiveng lou a hoi a kium dem na. Hijongle, Pathen a lungmonna, thi lungmonna kanei kati ji chu. Hiche, mihem jong kakichat lou, mi jong kanoise lou, itiham a kona hi. Ha vena kakivenna, ha jam a kajam lai a chu. Jail lut ding kakichat, operation ding kakichat, kakichat jouse kachan chai ta chu kei hi. Kei hinkho hi, nama dinga thusim thei chu. Tunia hi, gym a kiche ma kache a kakihatsah kei ji vanga hu, kagil hi mun get kikhui ta chu kei hi. Kachunga hi meichang tang thum lutna, mun gup hom chu kei hi. Ahivang kaneh mo jong umlou. Ju vang kaneh lou chu tuchan a hi. Ju kuva khamna thei chep le mum kiti ho kabol lou chu. Min kaphatmo seisei jongle neh langa kathin nalai chu. Kathin nalai chu. Ahin atui kiti ho, sa kiti ho vang chu na. Na inko neh diu jong kaneh chai di chu. Kaneh thei a hi na kakipah chu. Kakisuhkhah jou tila kahat lou lai a hi. Kaloinu pate gal in gal a hi. Kalbi 300 val mol a katuhdoh chu. Katuhdoh a ka uicha kakikaisah a mol a kakaldoh a. Kahung suh phat le kaloinu upa hi kakikou a. Kakikaisuhsah a. Kahat lou jeh a chu. Hat ding kagot kit chu. Ihat lou lai bon hat ding kigung gung a tua chu ichei thei phat chu ipi ra kihambol da ram ta kei hi. Gym kache kahung kile langa hi lampi a itin va thilto kanei chu nikum August a chu na. Ahivang tua kache thotho chu. Kache thotho. In a kaum a kahat mo sanga chu, kahatna ding pa chu keiman kakibol le ta kei kache thotho. Iting ting ti ting na hai tan ta kei che thotho. Kache thotho chu. Ami kanuisena vang hilou. Hia hi, leiset a hi, neh le chah kiti a hi, koima ka-ochat lou chu. Kagollhan lai a tua, oi Pu Brandon, Tuinom haosapu, upa cha ham, naopa cha ham khu. Ama toh hun chengkon a kache hon a. Atui hi, tuhin YouTube bol ho khun na. Phaten bol lang record kamu nalai chu. Kana ngap dan chu India sung competition la kalah de kati chu. Atui 100 val kaneh jou chu. 110, 100 val kaneh, 130 vel kaneh ahi. Bei hita chu. Laiya, Peace Ground a, NYC in khat anei chunga chu. Hiche chunga chu. 90 le tiam kaneh a umlou ta chu. Jan hi, tuni Pathen ni, Sagolsem ni a chu 30 kaneh nalai chu. Vang chu, neh vang chu pha nalai chu. Mot jong hi, Aizawl mot diu khu, phang ni hon nomtah kaneh nalai chu. Aphang jong hi chang 20 val ham. 25 lang um chu. Lai kaneh chu. Moreh nupi hon lim akap doh chu. Neo pam la chu adei toh koma kaneh neh, kaneh chai chu. Kaneh chai kei. Sa neh jong kahat chu kei hi. Uisa khu baltin keh lang ho khu. Baltin hi titi. Aluminium baltin ho khu. Hilai chu khon, pava khon a khu 55 ham man hi a. 1300 man lang kaneh jou chu. Sa neh jong koima ka ochat lou chu. Oi pu Janeo toh hin. Keithelmanbi a khu sa kaneh hon a, kaneh chai hon a. IT Road lampi Keithelmanbi, IT Road Kangpokpi a IT Road lujutna lampi a khu. Laichan khu kaneh chai toh hon chu keini. Hiche ahi. Neh se le mel se chu na. Ama chu kaneh thei a kakipah chu kei hi. YouTube na hi bongkeng kihon kamu. Bongkeng hon kamun tin. Ka status a hi, koi tabang ngailu khat um henlang bongkeng ihonpi lou kati chu. Kati le, Khoireng tah a pi te ho khat in honpi chu. Thum an hon. Bongkeng thum an hon a, athum chu kaneh chai kei kit chu. Hiche vang khu lim jong um chu kachapan lim kah ma um a, kilha ro ngam lou. Min athum jong le kichan nalai na. Ipi nam tile, thil kaneh thei a hi katahsa kim lou chu kei hi. Tuni dia Pathen kitahsan kitai di kikim ter ham na le. Leiset a hi. Kei ima kaneh lou chu. Ju le sa khamna thei kaneh lou jeh hi, min kihilna nei thu a, kaphat louna min seisei jongle, neh le chah vang kathen chu. Kaneh neh vang chu huisi chu. Delhi a, Henpu toh hin, Doctor pu toh, Defence pa toh, Thangpao toh hin, katoukhom uva, Zogam pao jao chu. Chuni katoukhom uva hi, amahon ju toh hin, sa meo. Asa hi kaneh apeh le. U Thangpao chu asa asel chu. U Thangpao home pa chun na, sugila pa chun. Asa asel chu. Lamkai pipi kon sa asel joy tai kalah ro pi le. Hem na, naneh le hi nom nom jin na ta ko. Mi neh lou lou ne, nan lim lum chu ati chu. Ale cha hi doctor pun, tuni bu neh ra tau te. Roti neh te, roti a koi va ham kati chu. Na va lou, naneh le na va ri, koi va pon te. Roti Delhi a hi, Delhi a kaneh uva hi, roti kaneh kit u chu, kel sa toh kaneh kit u. Amahon ngagam ta. Kaneh ri, kaneh khu. Kolhoi pareng sa kigol u chu. Kaneh chu, kaneh chu, kachu neh chu. U Thangpao hin pisem. Ngato, ngato ti a nom ati chu. Ti va lou chu ti ka nga ri ne, nahon bu neh lou ri tiu chu. Nahon bu neh lou ri tiu chu, ai chu ki bu neh na kaneh chu la kati le. Nahon na mel si ta chu ngata kati chu. 20 val kaneh chu khat tio. Delhi a simu, pheng 20 le pheng 3 kaneh ahi. Hemlal phatan ti nga tan ta Thangpao hin. Ale chu chi tau te. Ka dalha chu. Zogam pa tu chana khui kicha chu. Kaneh chu vet le. Ni nei hi e ti chu. Leiset a hi mihem a kapena kakipana hi, kaneh thei a kakipa chu tun chana hi. An tu chana kakipana kichu ipi ham tile. Na mina gal nasat ding ahi ti pa jong kakipa chu tu chu. Na, kipa um lou ham na. Leiset mihem hi ala, ching a thim hi ala. Ima helou pen gei jong leng. Pathen tuna na mina gal nasat ding ahi. Sugnu aboi dinga hi, taona kaman uva kei chenge. Ka nam mi umna hin kei cheng kate kati le. Che hih in, kan ponte atahsa Pathen tahsan mi umpoi, ati. Moreh jong kasei u le asei. Ka nam mi um leu se ka gam hi. Nangin neimanchah le kache ding ahi kati le, che hih in ati chu. Ahin, gam le go jouse Pathen in kapeh rosa, atheng lou mun ahi, atheng lou mun ahi ati jouse chu. Tunia ivet a le, abona che soh thou chu. Lolhing chu. Alolhing lou lou pu chu. Hiche tilou a hi tu kah la, tu masang diu lhalui pa thuphong tampi nangho hetlou mi tampi um chu, thu tampi um chu. Nangho la kiphong na ya, keiho ya he chu um kit chu. Keiho a pa. Nangho a hilou, keiho a pa na. Hiche bang chu gel a le, inam u hi. Inam u hi. Adinmun um chu khat te ho. Hia chu, Pathen in lungset dan dan u hi. Tunia laiya kiphong pa hi, thuphong hung ding hi asei chu. Hung ding ahitai. Lhakhat aval tai hung ding ahitai. Hiche kah a hung ding ahi tia. Ahung jeng na. Hiche sei jong chu. Pathen in amanchah a asol nalai chu chang chu. Akisei le, amahon hetlou vanga, Kaosileng ati chu ama chu na. Kaosileng amanchah chun, thil jouse tampi kadoh u chu. Thil jouse kadoh u chu. Kei thudoh kahat chu. Ahi chu, akidong ho chu, nang muda jeh, kei muda jeh kadoh hilou pu chu. Nama ding bou kadoh u chu keiho hin. Mabana hung ding ho kadoh soh keiu chu. Ahin, itaona meivang hi. Hiche taona meivang nasuhmit lou diu ahi ti chu. Tunia kanu kapa teho. Ipanlah nadiu pen tah chu ipi ham ti chun. Leiset a hat pen chu. Hiche mei hi nasuhmit lou diu ti vang hi. Asei a chu. Nataona mei hi mina le, nanam u hi. Ati chu. Inam u hi ding jou lou ding. Mi chotpha, mi musit. Mi taito ma um diu hi. Hichun, hiche nataona mei u hi. Leiset a mihem in jou, hiche jou koima umpoi. Vailhut thunei vaihom jouse hiche taona mei jou poi ti pa hi chu tunia hi. Hia tunia ka u ka nao teho. Koima thase pou te. Kon ipi sei lang, hou lamkai ipi sei lang, haosa ipi sei lang, kon ipi sei le taona kiti hi, Pathen toh eiho kah hi. Nama dinga tao hiuvin, eima phatchom nei tao pouvin na. Itaona pau hi, nikho khat inam u, ihou ding u hi, ikile ding u hi. Gam nin tahtah nei vai vai chah sang u chu gam nem chu khat eihou kit diu hi. Pathen phatthei boh diu ti kamu hi tunia hi. Ja jong kaja u hi na, ahivang chu, anikho ichat vang kasei thei ponte vang. Athu jouse um soh kei hi. Hia chu, hoiya kon ham ti, hiche taona mei uva kona Pathen in, inam u hi huhdoh ding hi. Thingnoi songnoi ho jong kineppi hih uvin. Thingnoi songnoi sanga hatdoh chu, hiche taona mei pau hin gal asat ding ti imu diu hi. Tunia nam sepai tampi nei jong le hon, thal le hem tampi nei jong le hon, hiche jouse khu. Amin a mi hin akivenna nei u hi, nalungmonna ding, kalungmonna ding nei u hi bouve. Ahivang chun, Pathen idoupi ding pau, tunia vantil khat chu asanga sim in ajou lou hi. Tunia inam mipi teu, inam sepai ho koina uva, imelma teuvin, akang a um in kalut thei pouve, amaho mi sang hi aum e tiu khu, Pathen ibolpi, ipanpi u ahi na. Hiche chu ipi chu sei be dem, hiche lai taona a kona hichan chu gal jo thei u hi. Pathen in, ami asang lai mu hi na. Tunia lai hoicham vantil hol toh kimu lou pu chu la. Vantil a toh keu kamu lou pu na ipi um nong ja hi. Vantil um lou pi chu lai vantil um lou pi. Ahin, tunia nang le kei imu lou thu hi na chu jong hi. Imu hon lou, nang jong namu lou, kei jong kamu lou, ahin vang chun. Amun koi amun pi le, akidehpi pa. Vantil phalou. Ama gilou pen pa, agilou pa in ipi sei em tile, kahah ngam poi. Kave ngam poi ti pa khu loupi lou ham na. Tuna kin kavet a imacha um lou pi la. Navet soh kei imacha um lou, in chunga kaldoh toh um lou pi chu. Ima um lou. Hilai muna imacha um lou pi, kichat ding um lou pi. Kakichat ding um lou. Pathen jong um lou lai hi. Kamu lou jeh a kakihet lou chu. Ahin. Amu hon. Pathen in aumpi ve na chung uva chemjam a choi ti hoi lou pi. Hiche muna hung ji uva. I hung tah u le chep le mum gasei kit lang. Mahi uvin lang ni hon. Na tahsa nan pulut pa chu, hilai a nan koi pa khu theng hilou pi chu. Na kam a nan, na mum lou pa chu theng hi a. Kei le ka jinu ka kinah jon chu. Na kam khu. Tui bu mum ji chu. Mum mum ho. Na kam khun. Ei chu, i neh lou khat kihe chu. Mihem in von thei le Pathen i ti ma da ham na chong chu. Tahsan mi khat hi a le vang chun. Tahsa theng in khu Pathen dei teitei ding ka tahsan e. I chate in thilpha bol a le kipah chu. I chate lolhin le kipah chu. I chate in lekha sim a, jan khu a tol a, anu te apa te neh le kipe chu. Ele Pathen kin a chu theng in khu be i man thiu lom na. Sikhal chu ho neh ra koiman company sem lou pi. Raya jong a sem lou pi. Tuibuh jong a sem lou pi. Mihem khat sem chu khu neh sanga chu. Neh thei khat tu neh val chen pha jeng lou dam na. Chep le mum kham na thei kiti mihem a kona theng in khu khat hi kati hi. Pathen a theng in khu kiti pa chu taona pau theng in khu hin. Insunga ding le chate naote a kho kha ding a theng in khu kiti pa vai mana le. Apha e. Mihem a ding di um e. Nu le pa tahsan jong hin, nu le pa jong chate hi vettan a hin thu i man thei ding vang chu di um pen ta hi. Hichun tuni hin koiman theng in khu sei jong le pastor ho jong sei poi. Kei hin theng in khu ka dei chu. Ka naote ho hin chep le mum an bol lou va, ahung phat uva, ahung chon phat u ka thu ngai le, ka lungset cheh cheh chu. Atha le him sang va mo ka lungset ji chu. Ipi nam tu chun, ka lungset phat la chun ipi nam chun. Theng in khu an man va, ahung kisem phat uva le ka kipa jing chu. I kipa ta le jol bol kit uva khu, na ji tho chu. Hia chu, i Pathen uvin min a thisan a i huhdoh pan i ti ngailut da de, i ti lungset da de hom na. Pathen in ma thisan a i huhdoh va. Thi ding ging lou bia tunia i hoi huhdoh u chu, i huhdoh pa u chu, ima hilou. Tunia Elbai pa huhdoh, Mitcho pa huhdoh, i boncha i huhdoh Pathen Pakai Jesu chu. Pathen in huhdoh u chu tunia hi. Thi ging lou bia kum 33 bou. Tuhin kei hin na gam le na nam a nang na thi phat le, na thi ding, na thi le, gam ka pi le, ka nop lou ding chu ka jam kit mai thei chu kei hi. Eiho ding amin, Pakai Jesu peng pa khat. Kum 33 am khat bou se leiset ni khu mana thi chu gel la le. A thi ding het chu la. Pathen ahi le. Pathen a thanei na hile ati kit jong se, a patep mo pi khu. Kolvum. Molthung chunga kai ro pi khu vet le, lainat um am chu. Khubang thunei thanei khat. Imalou bia na. A thi khoi tan ve lou. Leiset dal ding dei ding hilou chu ama khu. I ngailut nau ka mite hi. Ka huhdoh lou a kho hi. Ka thi lou a ka le ka mite hi. Sihna um gam hi ti a chu min i huhdoh hi. Hi ni gel a tuni hin. Pathen loupi na hoi vet a le loupi behseh. Tuni hin. Pathen hoi hoi jouse ka gel a ka le i vangpha ve. Aphalou pen pa kei bon kisem, ka kisem phat thei lou, nangho beh kisem phat tang u kati u na. I nam sunga mi phalou ti le kei hi aphalou pen a sei u chu. Ahi, kei ka tao thei ta chu ta hi. Group khat ka neiu chu. 80 a kona ho 90 chan khat a group khat ka neiu, ka school kai khompi ho toh khun ka neiu chu. Ka neina uva ka loi te ho khu ka ga houpi. Hemlal, Pathen thu nahet tam ti chu. Na, i tahsan lou dan u chu. Nangho chu van gam kai lou kei ka kai de kati chu. Achu, kinep ngai chu, kitahsan ngai chu khat ti ho. I kitahsan lou hoiya ipi kibol doh dem na. Exam school, i chate jong chu school kikaisah a, officer khal khal ngai lou chu. Asim doh ding chu kidei hi chu. I kinepna bang tah cha hum lou kiti nu a dinga lungchang pohkeh nahi chu jong khu. Pa a lungchang keh nahi chu. Mi chai gu le numa min i cha gu le vang chan na ei khat te ho. Na. Na hi. Ya hi. I chunga chu pa hi mi chunga chu dai gel na hi. Ya chu. Pakai Jesun thing cross a kikhat masanga thih ling ho khat va. Bultu jotpi, eiho, golui jotpi chu chu khu. Asi li pa khu na. Tu khang a sem talou pi hi me. Keiho neo lai chu income kil na ala u chu chu khu. Alui tu, khang lui to ka kilou vin na. An keiho neo lai um ho tu khang am talou chu. Keiho chan hi khang hi anu anum chu. Keiho nung chi chi khang suno pha vang ka hi tho chu. Kei gol hal lai kiti le masanga chu Jan khu a khan eu a keiho koima isuboi lou chu. Kei hung potdoh a kona mi jan khu a lamkai lam jong kinung no kit chu na phat lou dan chu. Khang kikhel sah vang kahi tho chu kei jong hi. Hia chu ipi jong le kakipah in tuni chan a Pathen damna eipeh a. tunia hitabanga chulai muna ni 795 chan taona mang thei a ka u ka nao te ho jouse toh Pathen thu thei kham kham a kihoulim nau hen lang, tahsa lam thu kasei nei jong le kasei khel u nei ngaidam uvin lang, isei kha ho jouse u Pathen phattheiboh pi tauvin, kakipah e. Chule chang khat kasei nge. Ajeh uva mitcho elbai ho ken ding ti chu, hoi pu Jangneo toh hin sum themkhat kadong khom hen na. Hiche 20 hi. Hichu ala thei khat hung kilah uvin tin, keini panna hi nei suh lou diu ahi. Keini pan kahi. Hiche keini panna hi, kakipah e.